ekenga atu ki te marae i rerekē ki ngā whakaekenga marae o wāhi kē. He huarahi, engari mā te waka anō ka tata atu. Ko Nūhaka tēnei. Ko tēnei te whare tūpuna Kahungunu. Anei ngā kōrero a tētahi o ngā rangatira o tēnei kāinga, Paora Whaanga. Kia ora Kingi, kia ora. He tino rangatira ano tēnei o Rākaipaaka. Kia ora, ka haere tāua. He tangata ū ki te whakapono. He tohunga a Paora, hāunga anō mō ngā whakapapa, engari mō ngā tikanga o te whare nui, Kahungunu. A titiro, ko te whare, ko Kahungunu. I a ia e tū nei, te tipuna o te rohe whānui o Kahungunu. Ko tāna tama tuatahi ki a Rongomaiwahine, ko Kahukuranui, koia te tekoteko. I raro iho i a Kahukuranui ko tāna tama ko Rākaipākā, te ingoa o te iwi kāinga. Koia rāua. Ka heke mai ki ngā maihi. Ko ngā tama a Rākaipākā, Ko Kaukōhea, ka heke iho mai ki ngā tuāhine me ngā taina o Kaukōhea. O Whakapirikura, ko Mātaiauahi, heke mai ki a Tūreia me Tūtekanao. I tēnei taha, ko Pōkia te rangi. Heke mai ki a Urewera Mahakipare, Marotauia, Kauwhakapuke, Rāwaru, me Rākai Te Konaka ka heke mai ki a Te Tahinga me Manutai. Koia nei te whāriki o te iwi kāinga e mōhiotia nei ko Ngāti Rākaipaaka. I moengia e Kahungunu tonu rangatira a Rongomaiwahine, ā, koia tērā e noho mai rā i runga i te tatau. Tērā taha o Rongomaiwahine, ko Pouwharekura. Nā Pouwharekura, ā, ka heke iho mai ki a Tūrumakina, te wahine a Rākaipākā. Nō reira, i roto i ngā mokopuna e rua a Kahungunu, Rākaipākā, a Kahukuranui, Tūrumakina, a Pouwharekura, Koinei te whakapiringa o ngā mokopuna e rua a Kahungunu ki tēnei whare. Ko wai ngā poupou i konei tata nei o te whare? Ko te mea tuatahi, ko Māui Tikitiki o Rangi. I tua atu i a ia, ko Kupe. Ko Kupe te tohunga i taku mōhio e waru, e iwa rānei ōna haerenga mai i tēnei whenua, ka kohikohi kōrero taonga ka whakahoki ki te wā kāinga ki Hawaiki. Ka huri tātou ki tērā taha, ko Toi te huarahi, te huatahi, Toi kai rākau. Ā, koia E tika tonu kia noho i konā. I tōna wā i ahu mai rātou, e mōhiotia i muri iho ko te tini o Toi. Tēnei taha hoki ko Tamatea Arikinui Maitawhiti, ā, koia hoki te rangatira o Tākitimu waka. Kua hou māua ināianei ki te whare, ki te kōrero rā mō ngā āhuatanga o roto. I runga i roto i ngā tono, i ngā petihana a te iwi kāinga. ki ngā taringa o te Whare Pāremata, Tukua mai he whare mō mātou. Anei te whakautu mai a te kāwanatanga. Kia tū hei whare maumahara ki ngā hōia o ngā pakanga ka riro tā koutou tono. Ā, e tū pēnei nei i tēnei rā he whare maumahara ki a rātou. Ka nui ngā tāngata o tēnei rohe i haere ki ngā pakanga o te ao, engari, ko wai tēnei? Tēnā hōia, ko te hōia maumahara ki ngā hōia katoa o ngā pakanga katoa. Kāore he ingoa, engari he maumahara ki a rātou katoa. I raro iho, ko Rewi Maniapoto, ā, koia hoki tētahi o ngā hōia tuatahi ki te Karauna. Tēnā te pānga ki a ia. Me tēnā i muri tata i a koe nā, ko wai? Tēnei te mokopuna o Ngāti Porou, a Te Moananui-a-Kiwa Ngārimu, i riro i a ia te tohu rangatira Tikitikirangi o rātou o ngā tohu o te pakanga. Nā wai kē te whakaaro Hei a rātou ēnei hōia i runga i te poupou. I wānanga ngā koroua, ngā kaitārai, me Apirana, i wānanga rātou katoa nā rātou whiriwhiri, ā, koia tēnā e tū mai nei rātou i tēnei rā. I heke mai a Paikea i ngā rārangi ariki. Mai i a Toi, Rauru, Whatonga, Pōtūtoka, Pōturiao, Tānenui-ā-rangi, e mōhiotia nei i tēnei rā, i a Uenuku. Nā Uenuku ka puta e toru ngā tama ingoa. Ko Kahutiaterangi, arā, Paikea, ko Ruatapu, me Ira Kaiputahi. Arā, i ngā mahi a teina ki a tuakana mō ngā mahi o te whare wānanga ka haere ngā raruraru ā-whānau. Tae rawa ki te moana ā rāua riri i puta ki reira. Ā, ka huri mai rā ngā konohi o Paikea ki Aotearoa. Ā, ka ahu mai ki Aotearoa. Anei ngā kōrero poroporoaki whakamutunga a te teina ki a ia. Haere rā, haere rā. Haere rā ki te puke, ki Hikurangi, ki te turuturu o Mariri o Tonga, ā, kua whai mōrehu kē. Ā, kia noho koutou i te taha o ō koutou ahi i ngā pō, kei wareware koe ki te kōrero mō te tohara. I reira ka tau mai a Paikea ki Ahuahu. Ā, ka huri mai, ka moengia ia te tamāhine a Te Whironui, a Huturangi. Ka puta ki a rāua ko Pouheni, nā Pouheni ko Tarawhakatū, nā Tarawhakatū ko Nanaia, ā, i puta i a Nanaia a Porourangi me tāna teina a Tahu Potiki. Ngā waka e here nei i a Paikea ki te whare nei, ko Nukutere me Horouta. Nō reira, koia nei a Paikea a te koroua te rangatira. Ko Porourangi tēnei, te tipuna o Ngāti Porou. Ngā mana me ngā ihi i heke mai i a Paikea, i uhia a ki runga i a ia. I whānau rātou katoa i roto o Whāngārā. A ia me tana taina a Tahupotiki. I runga i a ia ngā tapu o rātou mā. He tapu rawa tēnei, tēnei tangata i riro mā te pononga kē e ia e whāngai. Nō reira, ka heke mai i a ia ki a Ueroa tāna tama. Nā Ueroa ko Tokerau wahine, ka moe a Tokerau wahine i a Iraroa, ka puta te whaea o Kahungunu, a Iwi Pupu. Me haere tātou ināianei ki te tūtaki i ētahi o ngā whakaruruhau o te rohe, ngā kaitiaki o te marae. I mua atu i te whakapuaretanga o te whare nui, he tikanga anō. Ko au te wahine tuatahi i kuhu mai i roto i te whatitokana. Nā te koroua, nā te rangatira o tēnei mahi i ui atu ki taku pāpā, inoi atu kia whakaaengia ko au te wahine tuatahi kia, kia tomo mai i te, te whatitoka. Ā, ka whakaae atu taku, taku matua. Ka mate taku matua i mua tata atu te, te mututanga o tēnei wharenui. Engari, i te awatea pō tonu, hek, ka, ka haramai, ka haramai te koroua ki te tiki au i te, i te kāinga. Ka haramai māua, ka kī mai ki a au, Me haere rā anō tāu mā, ka huri rā anō, ka huri i te whare i waho, ā, kātahi anō tāua ka kuhu ki rō whare. Ka karakia te koroua rā mai i te tīmatanga huri māu te whare, ā, tae noa ki te wā kuhu mai māu, ka haere te taha o tēnā poupou i tēnā, i tēnā, me te rere tō te, te karakia, ā, te mututanga, ā, koira. Ka kī mai kua wātea te wāhi nei mō ētahi atu wāhine kia pai ai te haramai ki te whakapai i te whare nei, ā, e haramai ana hoki te pirimia. Te taetanga mai o te pirimia, ka pōhiringia mai i waho rā, i reira anō te kapa haka e tatari atu ana, ka tangi, kātahi anō ka whai kōrero, ka rere ngā kōrero me ngā koha ērā atu āhua mea. Kātahi anō mātou ka tū, ka tapahi te pirimia i te rīpene, Ā, ka kuhu mai ko au. Anō, ko au anō, ka kuhu mai. He whare tino ātaahua a Kahungunu. Engari, me pēhea kē tēnei manu rere ai? I ahu mai ōna huruhuru i hea? Nā wai i whakatinana tēnei moemoeā? Te pūtea Nō te, nōna, nō te Hāhi Mōmon, nā te Hāhi Mōmon i hōmai. Nō rātou te aroha ki a mātou konei. Tēnei wāhi hoki, he kaha rawa atu kē te Hāhi Mōmona ki te mahi, e, i nā mahi o tērā, o tērā hāhi. E, koinei rā tā rātou aroha ki a mātou, te whare nei. I hiahia ētahi te whakaneke i te whare nei mai konei ki wāhi kē? Ā, nō te, nō te tūtanga o te whare nei, Ka pīrangi rātou ki te whaka, ki te mau i te whare nei, kua tātingia hoki he kura ki Hamilton, i Tainui. Kua pīrangi nā rangatira anō te Hāhi Mōmona ki te mau i te whare nei ki reira, ā, nō te taha pea ki te moni, nā rātou hoki te moni i whakatūngia ai te whare nei. Kāre i whakaae te iwi nei nō te mea kei te mau kē i ō mātou tīpuna ki roto o Tainui. E takatakahingia ana mātou me ka maungia ki reira. Ehara tērā i te ture pai ki te Māori. Ā, i tētahi wā anō ka pīrangi. Nā Amerikana anō, nā rangatira anō o tō mātou wētahi, te taha rangatira o tō mātou hae, ki te mau ki, ki Hawaii. E whakatūngia ana hoki, e kīngia ana ināianei ko te PCC. E whakatūngia ana e rātou he, nā kāinga katoa, nā whenua katoa o te Moana nui ā Kiwa i reira. Ā, ka whaitia anō mātou konei, ka tohetohe anō mātou. Koinei te whakareretanga i konei te rā tae. Ko te kaha tonu o te iwi nei ki te kore e whakaeke haere. I ngā rā o mua, i konei ngā tākaro e whakataetaetia ana, i te taha tētahi whare tupuna. Te ingoa o tēnā whare ko Te Tahinga. E, tērā whare i whakatūkengia i tētahi wāhi noa atu. But ka aho karukaru, ko mea anō nā rangatira o tērā tāne me mau mai, Ki konei, koinei hoki tō mātou marae. Kāre i konei, but i raro rā e takoto ana. Ka takakinongia, ka purungia e Hei ki roto, he aha noa, matika mai wētahi anō o mātou pakeke. Tētahi, tētahi o mātou tumuaki i konei ko John Irwin te ingoa. Nāna i mea me whakatū te whare rā, me whakahoki mai kia hou. Ka mate tō mātou tangata. Nā te kaha anō o mātou korou e noho nei ki te tohetohe, ki te mahi, whakahokingia mai te whare rā i a ia e tū nei. Ehara i te rākau ināianei e pōhatu kē, but nā rāua, and me te āwhina o te iwi i a ia e tū mai nei ināianei. Te tahinga ināianei kua hoatungia mātou ki ā mātou mokopuna, Rākai Pākā Kōhanga Reo o Nuhaka. Ko rātou kei roto ināianei e whakamahana ana i tēnā whare. Kei te harikoa te iwi. Kei te, he pai nē, te mautanga mai ki konei, kua haramai nā māmā me nā pāpā ki te āwhina i a mātou. E, te mea kino kē, i mua ake nei, kāre nā mātua e piri haramai ki roto, i roto i Kahungunu. O, ki rō marae rānei mahi, mahi ai. Engari ināianei, kua puta mai rātou, kei konei ko tō rātou āwhina ana. Nā mea kei te panipaningia e, e nā mahi o te ao ināianei, nā mea kei te whiungia nā mahi o te ao ināianei, Kei konei rātou e āwhina ana i a mātou. Koirā pea te pai o te awhi a te tahinga i a rātou. Mahunga, piringa ringaringa, e te Atua, aroha mai, e te Atua, aroha mai, e te Atua, aroha mai, ake ake, Āmine. Mā wai e tīmata? Tū mai maunga kai. Rere ana ngā nūhaka. Rere ana ngā nūhaka. Ko Kahungunu Kahukuranui. Ko Kahungunu Kahukura. Hāunga anō ngā waiata me te reo, engari ka nui te hōhonu o ngā tikanga e akotia ana ki ngā mokopuna o tēnei rohe, hei whāngai rā i wō rātou wairua. E tū nei, ko tēnei te kohanga reo. He aha te take i huatia ai te maunga moumou kai? Anei te maunga moumou kai. I konei a Rākaipaaka e noho ana i ngā rā o mua. He wāhi pai, e kore hoki te hoariri e tata atu. Ka hoki rā ki te wā i a Pōmare. A Pōmare e heke mai me ngā pū i Ngāpuhi. Me tāna tauā, tāna hiahia kia riro i a rātou te maunga me te iwi kāinga. Ka huri haere rātou I raro te maunga, me tāna kī, Ākuni rātou, ka noho matekai i a tātou. Ka roa rātou e huri haere ana, engari kāre rātou i te mōhio he nui ngā kai o runga. Me te mahi mai a runga tā rātou mahi i te ata, i te pō, makamakaia mai e rātou ā rātou toenga kai ki raro. I reira, tapangia te ingoa, he moumou kai. Ka kī a Pōmare ki ana hoa, Kāre e riro i a tātou tēnei maunga, me hoki tātou. Ka karanga te koroua nei ki runga, Kei waenganui i a koutou te wahine e hapū ana. Kia whānau tāna tama, me tapangia koutou he ingoa. Mōku a Pōmare, he maumahara, ā, ki tēnei rā, ā, ka hoki rātou. Ngā maunga whakahī. Moumou kai rāua ko Maehe e tū teitei ana me ō rāua taonga. I tētahi wā ka pā te raruraru. Te hiahiatanga o tauiwi ki te nā, nā kohatu o, o Maehe. Ā, ki te, hei, hei, hei mau mihini ki reira, hei whaka, nā kōhatu, hei whaka, mō te, mō te huarahi, mō te huarahi mō, mō nā mahi tanu paina, te taha ki nā Hapani. Ā, ka haramai te tangata ki a au, ā, te whakaatu mai i te, i nā kōrero o roto i te pepa nei, mō te whoatu te, te whakaae atu kia haere rātou ki reira ki te, ki te wāwāhi nā kōhatu o Maehe. Ka, ka tiro awau i te, i roto i te pepa nei, ka kī atu au, kāore, kāre au e whakaae, engari māku e karanga e hui o Rākaipākā. Kātahi ka kī, karangangia au e hui, Ka karangangia te Kaunihera o Te Wairoa me te Papa Atawhai. To mātou huitanga, ka tae mai te Kaunihera me te Papa Atawhai, ka kī mai rātou, oh, kei a Rākaipākā tikanga o te hui. Kāre a Rākaipākā i whakaae kia tukitukingia te maunga nā Kōhatu. Nō te mea he wāhi tapu, he kōrero kai roto i a Moumou Kai rāua ko Mae. Nā reira, kāre mātou e whakaae Rākaipākā kia tukitukingia to mātou maunga. Ā, ka haere nā kōrero, ka haere ki te kōti, ā, i te whare o te, o te kaunihera i Te Wairoa, Ki reira, ki te kōti reira kōrero ai. Ka kōrero au ki a rātou. Te maunga rā, he nui nā kōrero, koirā te maunga i piki ai a Rākaipākā ki runga. Mēnā i ora ai a Rākaipākā, he wāhi tapu. Ka pātai mai te pātai ki a au, ko tēwhea wāhi te wāhi tapu? I runga i tērā, i rā mau. Karanga atu au, katoa. He tapu katoa. Nā, mā te maunga tonu e kōrero. Mea koutou kāre e whakarongo ki a au, māna tou e kōrero, mā te maunga rā. He nui nā mea i haere i te raweke, nā taonga a nā tīpuna i reira i roto i te ana. Ka, ka, ka pāngia te hangara e te mate, nā māhunga, ka maungia ki Porirua, kāre i hoki mai. Mate atu i reira. Ka anta, koinei te taha kai te, kai te pōuri au. Kai haere koutou ki reira, koinei te āhua ka pā ki a koutou, engari ko kōrongi au nā kōrero, ka kore koutou e whakarongo, kai a koutou tēnā. Kōrero mai te te tiati ki a au, te kaiwhakahaere, me waiho i tāku. Kau kei haere nā tāngata ki reira, ki reira tukituki ai te maunga rā. Ko tētahi anō o ngā wāhi tino tapu o Rākaipaaka, ko te urupā tawhito. Ā, koinei ā mātou kōrero i te taeme i tirotirongia ai e mātou, i te, te puainga ake o nā kōiwi, ā, ka kōrero au au, ākuni te nuinga o nā kōiwi kai roto i te awa nei. Kai roto i te awa nei e takoto ana. Kāre mātou mōhio pēhea te, te, te nui o te, o te urupā nei. Ākuni te nuinga kai roto i te awa nei e, e takoto ana rātou. I te heketanga o te, o te wai, o te, o te moana, ka, ka heke te awa, ā, ka kitea nā kōiwi e, e pua ake ana. Ā, ka haramai nā kōrero a, ki a au, ā, haramai te pirihimana kia kite i a au mō nā kōiwi nei, me pēhea. Ā, ka kī atu au, ā, me whakahoki ki te kōpū o te whenua. Ā, me, me karakia, me karakia rātou, kātahi ka tuku atu ki te kōpū o te whenua. Ki tērā tahara, ki te, kai konā tētahi pukepuke, e, ko ngā Nuhaka te ingoa. Koirā te ingoa o Nuhaka i ingoa ai, a Nuhaka nei, nā taua ingoa kai runga i taua pukepuke. He, he, he tapu. He tapu tēnei pukepuke. Te awa nei hoki, te hekenga mai i te maunga rā, i a Moumoukai, ā, i runga atu i ētahi o nā maunga, ka heke mai te awa rā ki roto o Nūhaka, ā, he wāhi anō tō mātou kei reira ko roto o Nūhaka ake, tīmatatanga mai o te awa. Ka heke mai i reira ki, e, kai te moho koutou i te piriti e haere nei koutou ki, ki Tūranga. Kāinga i tawhiti atu. Ā, ko Rākaipākā te ingoa o tērā piriti. Ka heke mai kei raro mai e, e whēnei te wai rere nei. Te wai rere nei e kohatu. Wai rere e wāhi mahi inanga nō mātou tīpuna. Ko Te Papanui te ingoa. Papanui. Ka haramai ki reira ki Materāua, ana ki Rangataua, ana ki Waitirohia. Ana koinei te wai e heke mai nei, heke mai nā maunga. Kīhei i tawhiti mai te urupā, e toru tau ki muri, ka hari te iwi i te whakahokitanga atu o tō rātou whenua. Kai te koa rawa atu rātou. Kai te koa rawa atu, kua hoki mai te rātou whenua mā rātou tū e whakahaere. I te tāima hoki te, te Tari Māori, I rō nama tū te whenua, i rō nama, i rō nama. Ā, nō te hokitanga mai ki te, ngā rōpū o, o Rākaipāka, ana kua, kua whai pūtea o te whenua. Kai te whakaaro mātou ki te tanu i te, tēnei rohe ki te, ki te paina. Tēnei rohe. Kai te kōrero mātou, ā, ākuni pea ka haere i roto i nā hui, e, me tanu ki te paina, kia whai mahi ai ā mātou tamariki, ai painga hoki mō te wāhine, mō te whenua. Tae kai te tiro mātou, nā kararehe, kāre i te nui te, te haramai a te pūtea, I ngā kararehe pai ake te huri ki roto i te te tanu ki te rākau. Ā tōna wā, kua mau i ngā tamariki nei ngā tikanga e pā ana ki a Rākaipaaka me te wharenui. Tēnei whare e mau ana i te tapu, i te wehi o ngā iwi katoa. Poupou ngā mea katoa o roto. Me hoki tātou ināianei ki te rongo i ngā kōrero a Paora. Hena e, e te rangatira, he aha ngā kōrero e pā ana ki a Hikairo? Ko Hikairo, koia a te rangatira kāinga o Ngāi Hikairo, te hapū o te wā kāinga. Ka moe a Rongomaiwahine i tāna rangatira tuatahi, ko Tamatakutai. Ka puta ki a rāua he tamāhine ko Hine Rauiri. Nā Hine Rauiri ko Te Ahi Whakamauroa. Ā, ka haere tāua ki tēnei huarahi, nā Rongomaiwahine me Kahungunu Ka puta ki a rāua tā rāua potiki ko Tauheikurī. Ka moe a Tauheikurī i tāna rangatira o te waka o Mātaatua, i a Tamataipūnoa. Ka puta ki a rāua tā rāua tama a Tawhiwhi. Kāti, ka moe a Tawhiwhi Tēnei mokopuna a Rongomaiwahine rāua ko Kahungunu ki a Te Ahi Whakamauroa, te mokopuna a Rongomaiwahine rāua ko Tamatakutai. Ka moe rāua tahi. Ka puta ki a rāua tahi he tamāhine ko Hinepua. Ka moe a Hinepua i a Tamakonohi. Ka puta ki a rāua a Karakia Rau. Nā Karakia Rau ka puta ko Hikairo e mōhiotia nei i tēnei rā, Ngāi Hikairo. He tangata kaitā a Hikairo. Engari i hoki ki a ia te kōrero a ētahi tāngata ki te wā kāinga, Ō, ka pai te tangata nei rō hāngi. Anei te whakautu a Hikairo, He manako te koura e kore ai. I heke a Pōpoto tētehi o ngā rangatira o te waka Kurahaupō i Tawapata, o Te Māhia. I reira ka moengia te koroua nei i ana wāhine rangatira e rua. Ko tētahi ko Te Tai Wānanga, ko tētahi Te Tai Pourutu. Nā ka puta i a Pōpoto ko Tamawheturere, ko Rōtūpatu, ko Awhirau, ko Rapa, nāna ka moe i a Moetekakara, ka puta ki a rāua ko Rongomaiwahine. Ā, ka neke mai tāua ki tēnei o ngā pou, ki a Taraia. He mokopuna a Taraia nā Kahungunu, ā, ka riro nāna i mau a Kahungunu ki roto i ngā whenua o Heretaunga. Anā hoki te ingoa Heretaunga, ka tau rātou, ka herea rātou ā rātou waka, ka tīmata a Kahungunu ki roto i ngā whenua o Heretaunga. Ka huri tāua ki a Ranginui. Ko Ranginui he taina ki a Kahungunu. Ko rāua rāua. Tāna kāinga noho ko Tauranga Moana. Anei te whakatauākī mō Ranginui. Kia haere a Ranginui, haruru ana te whenua. Mai i taua wā ki tēnei rā, pēnā tonu a Ranginui. Me haere tāua ki tēnei o ngā rangatira ko Uenuku Kōpako. I heke mai tēnei i a Rangitihi, i a Tūhourangi, Ka moe a Tūhourangi i te tamāhine a Kahungunu, a Rongomai Pāpā. Ka puta ko Uenuku, ko Pako. Anei tēnei o ngā ngahere ki te waka Arawa. Tētahi o ngā whānau a Uenuku Kōpako, ko Hinemaru. ā, ko Hinemoa hoki tēnā e mōhiotia nei i tēnei ao. Ā, ka piki ra tāua, ā, ki ngā rākau e, e tohu mai nei i runga. Ko te tekoteko ko Hakota. I ā mātou whakapono i heke mai ngā tātou, ā mātou, ā tātou tīpuna ki ngā whenua o ngā motu mai i Amerika. Ko Hakota he tohunga, ā, waihanga kaipuke. Nāna i hanga ngā kaipuke, ka ahu mai rātou i ngā whenua, ki ngā moutere, ka hoki anō ngā waka nei ki te tiki tāngata anō, ka hoki mai anō rātou ki ngā whenua o ngā moutere. Ngā waka e pae nei, ā, ko aua waka nā rātou i mau ngā tāngata ki ngā moutere. Ko Hākota kei runga, ko Kiwa i ngā amo kei raro. Ka huri ra tāua ki tēnei o ngā pou i runga nei. Ko te rangatira i runga ko Toiroa. Ko Toiroa te poropiti, te tohunga whakamutunga o tēnei iwi, o te iwi kāinga nei. Nāna i poropiti ngā poropititanga ā-iwi, ngā whakapono, ngā mahi a tauiwi kei te haramai i runga i te iwi kāinga. Koia te mutunga o ngā tohunga. Tuarua. Ko Pita Kotorewai. Koia te tipuna o ngā mete, o te whānau o te kāinga nei. Koia te mutunga o ērā koroua o te ao kaitangata. Ngā mahi mākutu, ngā mahi whaiwhaiā. Engari, i te rongongo o ngā taringa o Pita i te rongopai, Ka huri te ngākau o te koroua nei ki tērā whakapono. Koia te tīmatatanga o taua whānau rā. Ā, raro iho, ko Ihaka Whānga a te tipuna o ngā whānga o te wā kāinga. I waenganui i ēnei poupou ātaahua, e tū ana te tino tohunga o te waka Tākitimu. Ko wai rā a ia? Ruawharo. Ko Ruawharo te tohunga waihanga o te waka Tākitimu. Koia te tohunga o ngā tohunga. I te ūnga mai i Pikopiko Whiti, anei ngā kupu whakamutunga a tōna whaea ki a ia. Kia kite koe te tahora, maumahara, koia nei te kāinga hou mōhou. Ko te pai o tēnei rohe, ko te tata ki te moana, ki ngā manaakitanga katoa a Tangaroa. He wāhi tapu, he herenga waka, he kāinga hoki. Ko te moana o Te Māhia tēnei i muri i au nei. Ko ngā pari i ngā tahataha nei, Ko ngā pari i takahia e tērā o ngā tūpuna Kahungunu. Tēnei wāhi i raro nei, ko reira te taunga tuatahi o te waka tapu Tākitimu i te taenga mai ki konei i Māhia. Ko te ingoa o tērā taunga tuatahi, ko Waihākeke. I tēnei rā tātou tūtaki ai ki ētahi o ngā kaumātua o Te Māhia. Ko Wilford Kererū me Bill Blake mā. I tēnei wā, ki a Wilford Kererū ngā kōrero e pā ana ki te pari kai uku. He wāhi tapu anō nō konei. Te kōrero mō tēnā, te whawhai ka tā mai a Werahauraki, kore mātou e whiwhi kai i tēnei marae. Nō reira, Ka haramai a Werahauraki ōna pū, ā, ka whai atu nā, nā, nā tō o Here, Heretaunga ki Heretaunga. Ā, koinā mātou i tapaingia te ingoa nei Kaiuku, koinā tō mātou kai i taua wā. Nō reira, koinā tāku kōrero ki mōhio i tēnā o nā mātua tīpuna i waiho ki a mātou. I raro i te, i te wāhi i heke mai a Tākitimu, koinā te wāhi e kōrero mai oke rārenga. Te oko rārenga i, i ngā rākau e heke mai nā a Tākitimu i runga. Kei konei ka heke tonu a Ruawharo. Koinā te tohunga o tātou. Koinā te tohunga tipua, nāna e whakaheke i runga i te papa wai o Oraka. Kei konā hoki te papa wai o Oraka, i raro nei. Āe, ka haere tērā ki te, ki te Oraka. Te ingoa o tērā wai, ko Oraka e naki. Kei konā ōna wāhi marae o te, o te Wahatoa. Wahatoa te ingoa. Ā, ka mutu tērā, ka haere tonu tēnei waka o tātou, te waka tapu o Tākitimu, ki reira. Ka, ka kōrero mai a Ruawharo ki tōna taina, a Tūpai, Ki a koe ngā mahi o tātou waka. Ka heke tonu au ki tēnei wāhi, te wāhi rite tonu ki taku kāinga o Nukutaurua. Ko nāianei, tēnā, tēnā te ingoa tuatahi o tēnei wāhi o Te Māhia. ko Nukutaurua. Ā, ka haramai te wā, wā poto, ka haere tonu te waka, ka haere tonu a Ruawharo. Ka noho a Ruawharo i, i, i te marae a, a Wahatoa. Ka haramai te waka, ka tū mai te waka, ka mau tonu ngā paru o te maunga whio. Kei konā. Āe, ka kī mai a Tūpai ki a Ruawharo, ā, ki tōna hoa, haere ki tiki a Ruawharo. Kei hoki mai a Ruawharo ki te whakamahia ngā mahi o tātou tīpuna me whakahaere tātou waka. Ā, haramai te wā ka pukuriri a Ruawharo. Ka kī mai a Ruawharo ki tōna taina a Tūpai, Mahia! Ngā mahi o tātou tīpuna! Koinā te ingoa, ko Mahia. Mahia. Ki reira. Ā, ka haramai tonu a te waka, ka piki mai te waka i runga te wai, ka rere tonu. Ka haere ki ō tātou motu tapu a Waikawa. Mai Waikawa, ka haere tonu te waka ki Nūhaka me ētahi atu wāhi, hāunga anō, engari, he maha ngā ika o tēnei moana, o tēnei maunga he wāhi tirohanga. Tirotiro kau ika. Koinā te ingoa mō te, mō te sperm whale ki mai te Pākehā. Ka, ka, ka rere tonu a Ruawharo i runga te, te maunga, a Tirotiro kau ika, ka titiro a Ruawharo, kei konā ngā, ngā ika nui a Tangaroa. I ngā rā o mua, he wāhi patunga tohorā tēnei moana. Nō tata ake nei, ka kitea e te ao te hokinga mai o ngā tohorā me ngā kūao. Ka hoki tātou ināianei ki a Paora. Ko tēnei o ngā pou ko Tūaka. Koia nei te herenga ki te wā, ki te waka Tainui. Nā Kahungunu ko Kahukuranui, nā Kahukuranui ko Rākaihikuroa, nā Rākaihikuroa ko Tūpurupuru, nā Tūpurupuru ko Te Rangi Tuehu, nā Te Rangi Tuehu ko Tuaka, nāna ko Mahina Arangi. Ka ahu mai te tama o Waikato ki roto o Kahungunu i Heretaunga, ā, ka mauria e ia a Mahina Arangi hei rangatira māna ki roto o Tainui. I tēnei rā ko rāua tēnā, ko Tūrongo me Mahina Arangi. Ā, ka haere pērā tāua ki tērā o ngā rangatira o te huki. Te whakatauākī te kōrero mō te huki ko te kupenga a te huki. Mai i ngā whenua o Porongahau, Heretaunga, Te Wairua, Huri pērā ki Tūranganui, ā, ki Kanohi, Ngāti Kanohi, i Ūawa, koia nei te kupenga a te huki. I kapi katoa i ngā uri a te huki i tēnei rohe. Tāna rangatira tuatahi ko Te Rangitohumare. I heke mai a Te Whatiāpiti. Ā, ka puta tā rāua whānau, mai i Heretaunga i Te Wairoa ki roto i te rohe o Rākaipākā. Tāna rangatira tuarua ko Te Rōpūhina, ā, ka puta anō i a ia he rangatira ki te rohe o Rākaipākā. Tāna rangatira tuatoru ko Hine Umurau, ā, ka puta i a ia he uri, tāna rangatira tokowhā ko Rewanga, o Kaitī, o Ngāti Konohi. Ā, ka puta he uri a te koroua nei ki roto i tēnei rohe katoa. Ā, ka haere tāua ki tēnei o ngā rangatira, te tahinga e mōhiotia nei te tahinga o te rā. Koia te kaitiaki, nāna i mau ngā whawhai, ngā pakanga o te iwi kāinga. Tāna kāinga mai i ngā maunga i tēnei taha o Ōpoutama. Ā, ka titiro mai e ia ki ngā whenua katoa, ka kite. He toa ki te mau rākau, ki te mau patu, ērā mahi. Ā, te whakatauākī. mō te tahinga, ko ngā whare rau a te tahinga. Te herenga tēnei ā, ki te waka Mātaatua. Ko Tōroa kei runga. I ahu mai ngā mokopuna a Tōroa ki te māhia, ā, ki te ngaki mate. Ko te koroua, ko Kahungunu i te kāinga, i Maungakāhia. Ā, ka eke atu rātou, a titiro mai te koroua nei, ka mōhio, ū, kāre, ka mate ia. Engari, i taua wā, tōna pōtiki i te kāinga. Ka kōrero ki tōna matua, ā, ka whakautu te matua, ā, he whakautu tēnei mahi. Ka huri a Tauheikurī i tōna pononga, ka kī atu, Ā, whakareria mai au. Ka huaki mai ngā kuaha o te pā, ka puta mai a Tauheikurī. E tū mai ana i mua o te tauā a Tūtāmure, te tuakana, me tāna tama, tāna teina, a Tamataipūnoa. Ka heke mai te wahine nei, ka haere ki a Tamataipūnoa, a panangia atu te teina, te wahine, ki te taha o te tuakana. Ka hoki anō te wahine. E toru ngā wā i pēnei nei. A whakaaro te tuakana, he aha rā taku hē? Ka heke ki te wai whakaata i reira. Ka titiro ki tōna whakaahua i rō wai, ka hoki, ā, ka kī atu ki tōna taina, a Mauria hei wahine māhau. Ka moe a Tamataipunoa i a Tauheikurī. Ka puta i a rāua te iwi e mōhiotia nei i tēnei rā, ko Mahaki, Te Aitanga a Mahaki. Koinei te herenga o Kahungunu ki te waka Mātaatua. Ka haere atu tāua ki a Ruapani. Ko Ruapani te rangatira, te koroua i roto i ngā whenua o Tūranganui i te wā o te taenga mai o Kahungunu. I ngā whenua o Te Ārai, hoki pērā ki Te Reinga, ā, ki Waikaremoana. I te taenga mai o Kahungunu, ka kite e ia e auahi mai ana, ka haere tonu pātai, nā wai tērā pā? Ā, nā Ruapani. Ā, me haere au ki reira. Ka haere a Kahungunu ki reira, ka moengia e ia te tamāhine a Ruapani, a Rua Reretai. Ka whai uri a Kahungunu i reira, ā, i reira tāna herenga ki a Ruapani. Ka whiti atu tāua ki tēnei o ngā waka, te waka Aotea. Ā, ko Turi kei runga. Ko Turi hoki a te rangatira o tēnei waka. Nā, i a Tamatea Arikinui mai tawhiti, ka puta āna tamariki. Ko Rongokako te tama, ko Rongorongo te tamahine. Ka moe a Turi i a Rongorongo, hei rangatira māna. Ka puta ki a rāua ko Tāne Roroa, he wahine, me Tūranga i mua, he tāne. Ka puta i a Rongokako te tama a Tamatea, e rua. ngā tamariki. Okay. Ko Tamatea Pōkai Whenua me Uhenga Ariki. Ka moe a Uhenga Ariki i te tamahine a Tāne Roaroa. Ka puta ki a rāua ko Ruanui, e mōhiotia nei i tēnei rā ko Ngāti Ruanui. Tēnei taha o te awa i Aotea, Whanganui, tērā o ngā tama ko Tūranga i mua, koe te tipuna o te iwi, iwi kāinga, ko Ngāti Rauru. Ko rātou e noho mai rā i tēnei rā, tērā herenga ki te waka Aotea. A tēnei o ngā pou whakamutunga ko Rongokako. Kua mutu ngā kōrero mō Rongokako, te tama a Tamatea Arikinui Maitawhiti. He tohunga i haere ki te whare wānanga i roto i ngā whenua o Wairarapa. I a ia i reira, ka piri atu ki te taha o Pawa. He tohunga anō tērā. A Pawa, āna haere katoa ka taea e ia te haere i runga waka. Engari ko Rongokako i ana haere, haere waewae. Engari ngā kōrero i ana tāwhai he roaroa. I a rāua i reira, ka rongo rāua i tētahi kōrero mō tētahi wahine ātaahua. Tōna ingoa ko Muriwhenua, nō Hauraki. Titiro rāua ki a rāua, me te rite o rāua whakaaro, kia tae tētahi o rāua ki reira, i mua o tērā. Ka tono a Paoa ki a Rongokako, E tā, me haere tahi tāua i runga i taku waka. A kei te pai, kei te pai. Ka tāwhai mai a Rongokako ki Heretaunga, ā, i reira a Paoa. Ā, ko tāua e haere, ā, kei te pai. Ka peke mai a Rongokako ki Te Māhia, ko Paoa anō. Ki Whāngārā, ko rāua anō. Ā, mea a Paoa, E te, whakamutua tēnei, me haere tahi tāu. Ā, kei te pai, kei te pai. Ka ahu atu a Paoa i runga i tāna waka. I a ia haere ana, nāna i whakareri mai ngā rāpiti, he mau i a Rongokako. Ā, i kite e Rongokako, ka pākia ia i a ia e oma ana. Te kōrero, ka rere te rākau nei, ka rere te rākau nei. Ko ngā paruparu, ko Arowhana maunga e tū mai rā. Engari ko te rākau i rere ki roto o Tainui, ka whai tipu ki reira. Ā, koinei ngā kōrero. Engari ka hoki ki te kaupapa. Ko Rongokako i tae ki Muriwhenua tuatahi, ā, ka riro i a ia te wikitōria i a Muriwhenua. Ā, koinei rā ētahi o ngā whakamārama, o ngā kōrero, o ngā taura here Ki ngā waka, o ngā waka ki te whare nei, ki a Kahungunu. Nuku atu i te 45 ngā tau e tū mokemoke ana te rangatira nei i konei. Te tūmanako o te iwi kāinga kia tū he hoa rangatira i tāna taha. Hei wharekai, Kua haere ngā whiriwhiri. ngā kōrero, ingoa mō tēnei o ngā wharekai o te whakaaro ko Rongomaiwahine, tāna rangatira, tāna hoa, e mōhiotia nei te iwi nei i a Kahungunu. Kua ea ngā ōhākī a ngā tīpuna e. Ngā mokopuna e whakatutuki mō ake tonu e. Tēnā koe te whare tupuna, Kahungunu. Ā tōnā wā pea, kua tū tō hoa rangatira i tō taha, a Rongomai wahine. Rangatira. Kei te mihi atu ki te iwi o Rākaipaaka mō tō rātou aroha, arā, manaaki mai i a mātou. Tēnā koutou. E te iwi, a te 19 a ngā rā o te marama o Whiringa-ā-rangi, ā, tae atu ki te marama o Kohitātea o tērā tau. He rua ngā wāhanga o Waka Huia ka puta atu ki a koutou ia Rātapu. Ko te 10 o ngā haora i te ata me te 11 o ngā haora i te pō. Nō reira e rua rangatira mā, mā tō tātou kaihanga hei manaaki i a tātou i ngā wā katoa, noho ra mai. Tangi a te manu tapu manu ariki. Rere ake koe ki ngā rākau teitei, tae atu rā ki ngā hoa manu. Ngā tamariki o te wawata nei. Uia! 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 This program was made with funding from New Zealand On Air.